Ahorita en juego 2 que vi que el Aquiles me estaba cargando la bola y yo tengo una pinche vida de ventaja, me voy al otro lado de la esquina, güey, espera. ¿Dónde? Porque siempre el primer juego me estantea porque saca personajes que yo digo, güey, no lo gusta así. Ya no digo, bueno, me adapto. Ya me voy a... Vamos al Cloud. Pues empezamos vamos a ver. Ah, Sí, puede estar muy cerrada. qué bueno, A ver quién saca la primera sangre. De hecho, me sorprende. Bueno, no sé yo, pero el matchup de Cloud Joker está mejor que Joker. Ah, No sé, la verdad, no me sé ese matchup. siento yo que Cosma está más cómodo con Roy, pero ha estado refinando su Cloud y lo va a necesitar para el top 8. Entonces, por eso lo está trabajando ahorita. Y yo creo que si lo vemos incómodo, va a cambiar a volver al Roy. Sí. Porque más Cloud no tiene, o sea, tiene un Cloud bien loco también, pero... Sí, Y... dale. Saludos al arte. Ahí te lo saludamos, amigo. ¿Dónde mi Leo, por cierto? ¿Cómo andas? Oh, dropeó el combo ahí. Ahí tenía su combito. Es lo que más desespera, mire yo, que El combito, los autocombos. Ah, sí, los autocombos que tienen... Ah, Bueno, muy Pi. bien. Oh, Pi, no sí, pegó el segundo. Pero bueno, Pero te ves porcentaje cerrado, igualado, sí. Porcentaje igualado. Oh, ¡Uy, second le... place, doble P. Qué buen confirm por parte de Cosma. Muy buen confirm. Listísimo. Listo para cualquier situación, me gustó. Respetó el escudo muy bien por parte de Ako. Y... Entonces, Knockdown. Backer lo está toneando, no lo deja. Es de lo más desesperante del juego de Cosma, escudo de Skiro. Ya no puede seguirte corriendo. Exactamente. Es lo más desesperante del juego de Cosma. Es muy bueno manteniéndote en la esquina y soneándote. Sí, de hecho... Si te tiene en la esquina, no, es difícil volver al centro. Bueno, pues. Salvo que estés dispuesto a sacrificar porcentaje, no te deja volver al centro, Leyó el rol. Oh, está sacando cada vez más ventaja Cosma. Se ve que Ako está batallando. Parece que ni le inmuta ver a Arsene ahí, la verdad. No. Mira, descánselo. Buscando el two-frame ahí con el typing. Y Oh, bueno. Muy bien de parte de Ako. Solo tiene que mantenerse vivo. Tiene que buscar cargar esa acción de una manera, Uy, vamos con esos magic attack random, Oh, leyendo el brinco, no cae Ako. Recupera centro. Veamos cómo aprovecha. No le da ningún grab, Cosma. Hay que recalcar eso que cancela, como que cancela el límite en la esquinita, Lo hace ver bien padre. Oh, buscando el grab. No se lo está dando. No le está consiguiendo nada de... Pero Ako tampoco está consiguiendo más que intercambios sencillos, ¿verdad? No. Uy, Dragdown, pero falló el... Pero Arsene se ve cada vez más cerca. Yo vería un counter, Yo voy a ver un counter ahí más para... Oh, ¡Ay! iba por todo Cosma. Uy, ojito con Aquí se eso. puede voltear. Y yo pensé que iba a ser un parrier. ¡Ay, qué backer, paciencia de Cosma! Cierra el Qué juego paciencia. 1 muy apenas. La Qué verdad se paciencia. veía muy cerrado. Sí, estaba demasiado cerrado, Más porque Ako no estaba apretando botones. Jugar el juego que le gusta a Cosma. Muy bien de parte de Ako. Así es. Ay, ahí está, ya lo sacó.
Sacó el Roy, no se sintió cómodo. Ah, me saco mi cuadernito para ir tomando notas. 3, 2, 1, go! Claro, por favor, tome notas de cómo se va a mover aquí. Uy. Ah, muy bien, buscando el... Fíjate que Cosmarlu, es cierto, este matchup no es desconocido para él. Nuestro jugador barbacoa se la pasa sacándole Joker contra ese Roger. Sí, de hecho. Y aparte que Cosma trae muy buen Joker también. Entonces, conoce sus herramientas a la perfección. Ah, sí. Oh, Uy. un poco presionado, pero se guardó el brinco. Ajá, tenía el brinquito para... Se ve mucho más cómodo Apo en este matchup. Si es el paso, se va. Pues a lo mejor por Seba, no sé qué tanto juega con él. Lo único que conozco de Ako es que es aprendiz de Sextition. Es todo lo que sé. De Sextition. Bien, ahí le jugó. Ajá. Muy bien, está haciendo daño. Y le falló, Sí. Esperando el sweet spot, no lo hizo Ako. Uy, ese daño. 40%, se va extendiendo. Bate. Oh, bueno. Uy, se le quiso jugar. Nada mal. Muy bien, Cosmo centro. Centerlu. Sí, necesita ese kill. Y está Y es luchando. que lo necesita ya. Pero abajo no le está dando ninguna opción, No le está dando ninguna opción. Buen Sí, break. bien, fue por él. Sí, tenía que sacar ese stock lo más rápido posible. Ahora tiene que cerrar. Uy, Oh. los cosmacombos. Oh, buen dash attack por parte de Ako. Y muy Buscando el bien. Escar, buen tech. Yo pensé Oh. que sí. Arcel. De Cosma. Sí, está jugando con mucha paciencia. Y Cosma se ve un poco hambriento de conseguir el centro. Y está aprovechando a Ako muy bien. Está jugando muy... Ajá. ¿Va a buscar un spike? No sé qué buscar el spike. Ahora sí. Lo cuidado el Se suyo. acabó Arce. Uy, casi me vuelve a aplicar los toques. Y... Un poco impaciente, Cosma. Ok, muy buen juego. Sí. Ay, es lo que estaba esperando. Oh, Ay, no. Y luego que a Cosmarlu le encanta que le hagan yancadas. Se ve muy impaciente, Cosma. Uy, Forward este tilt, random, pero DI. Ese random. No esperaba que se conectara y por eso creo que por eso lo maté también porque nadie esperó. Fer. Uy, ahí era. Ahí estaba buscando Cosma. Ahí va Cosma. Uy, Trae buen Cosma. día ahí, Ako no está... Cosma no está extendiendo los combos como de costumbre. No, Bueno, está muy bien PR acostumbrado al... Y Arce en Ok. aguas, peligro, ojito aquí. 120%, cualquier intercambio que salga mal. Y Podría ahí afectarlo. está. Oh, buen día ahí. Qué buen día ahí de Cosma. Buen eso. Uy, muy bien. El tech. Yo también pensé que iba a hacer eso. Backers, ok, Backers. Buena La dash jugada. attack se lleva todo. Se Sí. acabó. Muy bien de parte de Ako. Un jugador 1-1. súper paciente. Well, 1-1 on to the next empatamos. trial. Muy paciente, muy inteligente Ako. ¿Cómo sufre, Celio? Ya sé, no. Qué bueno que no hay cámara, que me daría vergüenza que me vieran. Que me vieran ahorita, no como estoy. Aquí andamos, hijo. Ahorita les caigo para poner orden, dice Leonardo. Leonardo, Leo. Me dijo que no iba a poder venir, que se sentía mal. Y ya Cosmo va a empezar a sacar sus rolitas, ¿sí no? Oh. Sí. Qué bueno que no fue One Wing Angel porque me hacían strike de copyright. Oh, mantiene Roy. Claro. claro. ¿Estás listo para Super Cosmarlu? Por el honor.
Va a sacar su Cosmaglu nivel 2. Golden Ghost Cosmaglu. Vamos a ver, porque trae me va a decir, ¿qué te parece? Y sientes ahí con mis propios poderes. Uy, parry, parries. Parry. Míralo, Cosma. Eso ya se siente el Cosma que siempre conocemos. Mira la canción, todo el mundo sabe que Cosma sí. Es un Necesita su Nightmare de rolita. Juárez, sí. Oh, Uy, aguas con eso. parece que no es lo que quería, Cosma. Banearle la canción a Cosma. Y take, we Pues take ahora, those. Muy bien, Cosma. un delay por parte de Ako. El Uy, counter. qué bien que nomás fue el. Wow. Buceteando ahí. Oh, buen Tomahawk. Tomahawk mágico. 40 para llevarse el primer stop. Cosma lo mágico con su Tomahawk. Uy, ahí va. Ahí Down va. upper. Oh, Towers buen para- bait. Buen delay. Y no sé si apreciaste Sí, ese delay ahí al ser al escudo. sí, Cosmo ya está otra vez dominando. No me voy a subir, dice. No me voy a bajar, voy a esperar a que suba. Uy, un poquito muy tarde ese grave. Buena reacción por parte de Ako. Ah, muy Buen bien. airdodge. Muy buen airdodge para evitar ese. Necesita cerrar este stop ya, Ako, si quiere tener oportunidad de llevarse todo, porque cualquier regazón y si Cosma tiene el lujo de marcar el ritmo, lo va a llevar. Uy, si ya se va a subir, se puede. Ok, va a tener que ingeniar sin su propio. Pues, muy bien, oye, esa está bien padre, está bien dominada. Luego, y no regresó con el clásico Nerras de la plataforma para evitar para matarlo fuera. Uy, vamos a ver. Es que chaval, es que nos están poniendo nerviosos, chaval. Muy bien. Y ese air dodge. Oh, no suelta escudo, no suelta escudo. No, Muy paciente, Ako. Ako tiene un Definitivamente. escudo eterno, no lo Ah, suelta. bueno, Pi. Uy, qué bueno. Te digo, bájate, hijo, vente. Que acá está la diversión. Forma paciente. Hey, Cosmo no quiere. Ay, Dios mío. Ay, nanita. Ay, te fuera otra vez. Sí. Un corto. Cosmo, mira ay, esquinita, dice, no, todavía no. No estamos listos para el Ketchup. Sí, no puede cerrar ese stop, Ako. Ya va a volver a aparecer Arsene. Aunque eso está bien, porque si llega a aparecer Arsene y no le quita el stock, va a empezar la segunda stock con un Arsene. Sí, ahí está. Entonces aquí es donde va a ser calculado puede- por complejo. Puede ser un equalizer, puede. Muy bien, por favor. Ay, eso es. Y. Oh. Muy paciente en las plataformas, Ako. Y esperó. Aunque hay que recalcar que la paciencia de Cosmo también fue muy buena, Ah, claro. Que esperó también ahí el counter por si. Creo que ese. Muy abajo, se fue muy abajo. Se fue muy abajo, Podía haberse regresado normal, pero sí. Uy, sobrevivió, qué buen día hay. Se ve muy frustrado, Cosma, Juego even, laptop, juego 3. ¿Están listos? Porque. Y Cosma con sus combos. Negros por parte de Sí, ya. Ako. Acuérdense que Cosma cuando agarra un ritmo es muy difícil que te quites ese ritmo de Cosma. Teniendo centro, Cosma. Acuérdense. Grab. Roll hacia adentro. Vamos a ver si ese Intel que guardó de rol hacia adentro en el siguiente agarre. Se espera. Y no cae una plataforma. Hacia adentro. Está buscando el grab, Cosma, porque se da cuenta que Ako no suelta el escudo. Mantiene el escudo bastante y con Y qué bueno, como guardó su brinquito. Sabía que le iba. Uy, le faltó una.
Hacia atrás, De ok. hecho, comúnmente parece que rueda algo de la esquina. Y Backer. Se Buen fue. cierre por parte de Cerró. Cosmo. Ay, Cosmarlu. Sacándole un susto a todos. Sí, no, cerradísima. Pobre de la gente que le toque Aqua en Losers, va a estar muy pesado Aqua en Losers. Sí, mucho estrés, mucha paciencia de parte de los dos. No, a ver qué. Ay, Un momento. sí, yo creí que por la frustración que llevaba Hosma no lo iba a cerrar. Es que la Nozomi.